guru sekumpul, maka ulun pribadi mau ucapakan banyak-banyak minta ampun, banyak-banyak minta maaf, banyak-banyak minta ridho halal dunia dan akhirat, khususnya pertama kepada segenap keluarga Sidin, kepada segenap para alim ulama khususnya yang ada di Martapura dan di seluruh Kalimantan Selatan khususnya. Ulun banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta ridho halal dunia dan akhirat. Kalau pandiran ulun berlebihan, kurang atau memunculkan fitnah, banyak-banyak ulun minta ampun, maaf, minta ridho halal dunia akhirat. Kita bicara sosok Abah Guru Sekumpul, ini rentan dengan berbagai sudut. Itu maksudnya, itu riwayat Sidin. Pian jangan melihat guru sekumpul itu sudah di sekumpul, majelis ganal, rumah ganal, motor Sidin mewah, pejabat datangan, pimpinan-pimpinan masih tunduk patuh taat lawan Sidin. Prosesinya kemanaan kita? Waktu prosesinya Sidin mencapai makom darajah itu, kita kemanaan? Bapaan? Yang mana yang melihat Sidin sudah dikumpul lalu anak menuruti majelis Sidin ganal, orang banyak umpatan. Nang datang pejabat, artis, habaib, guru-guru tunduk patuh taat, prosesinya bisa sampai kayak itu tuh nah. Jadi akan pertanyaan dalam diri kita. Nang hati orang begitu, indahnya ta'alluq lawan Sidin. Hakikatnya ta'alluq lawan Allah dan Rasulullah. Al-alim al-fadil al-arifillah Abah Guru Sekumpul, ulun pertegas dan perjelas lagi. Sekali lagi, ulun berbicara ampun dan maaf kepada orang yang kada sejalan, kada sependapat, itu hak pian. Jangan berhujahan, jangan bersumpahan, jangan bersambatan. Masing-masing aja kita, wajar aja ada perbedaan. Apa yang pian tahu sampai di mana, apa yang ulun tahu sampai di mana, kita memiliki hak asasi masing-masing. Jelas tadi, kerangkanya berbicara jelas. Ulun lanjutakan kah? Terus kah? Terus. Al-alimul fadil al-arifillah, sosok Abah Guru Sekumpul, hamba Allah nang menunjukkan kasih sayang, nang mengajarkan dan mengamalkan kasih sayang, karena Sidin begitu pemurah, mulai dalam keadaan fakir sudah murah. Kenapa? Parut Sidin itu belum makan karena kada ada nang dimakan. Tapi Sidin melihat ada umat Rasulullah yang sedang menuntut ilmu dalam keterbatasan, kada mampu juga. Lalu menjuluk daun, menjuluk pisang, menjuluk tongkol, dijajak. Hasil ditukarakan ke sembako. Sembakonya kawanan kan sekolah di pondok nih. Tulak sekolah, nuntut ilmu, beguru, Sidin berbagi. Nah, orangnya kada tahu. Timbul ada di dalam kamar modelnya, ada baras, ada gula, ada minyak, ada bawang. Tobiat orang mulai masih umur belasan, mulai masih dalam keadaan fakir. Sudah nini gawian. Ayo, inguh-inguhnya, bau-baunya kemana nih nang Sidin cari ini? Apa nih Sidin bakal lakuan bisi tobiat nang kayak ini nih? Ada tuh pasti. Nang Sidin cari keridhaan Allah, keridhaan Rasulullah, betamuan lawan kebenaran nang datang dari Allah dan dari Rasulullah, itu nang dicari Sidin. Lalu Sidin menggawi nang baik-baik nih, dan gawian baik nih seberataan disembunyiakan Sidin supaya melatih hati ikhlas, supaya melatih bujur-bujur nang dicari itu ridho Allah, bukan nilai ukuran ucapan sanjungan pujian manusia. Lain banar dua ulun. Ulun ketujuh minta puji, minta puja, minta sanjung, ketujuh. Dan Guru Sekumpul tenang dulu pian, bahwasanya ulun pribadi melihat dan meyakini dalam sudut pandang ulun, Sidin bukan hanya sekedar hamba Allah nang dikasihi dan disayangi Allah. Sidin bukan hanya sekedar hamba Allah yang menjadi wali Allah Ta'ala, tetapi sosok Guru Sekumpul adalah min ahlil baiti wa zurriyati sayyidina Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi
wasallam, sidin dari kalangan zuriat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bisa-bisa nih tujar menyambat di mana kolehannya, apa buktinya, kadada dalilnya, kadada hujahnya, kadada acuannya. Terserah kalau jarulun tadi ini pandangan ulun dan ulun bicara pribadi. Kebetulan di depan publik pakai mikrofon, skalanya ulun perkecil, ulun kerucutkan. Ulun kadang mengajak bicara dunia, nang ulun ajak bicara diri ulun sendiri. Ulun bepander pian menonton. Model pian menonton TV, pian sumpahi bungulnya artis nih kada pintar lalu. Siapa nang bungul artis nang pian sumpahi ini nikah atau pian nang memenderi layar TV kah? Siapa nang bungul? Hah? Nah itu aja sudah, jadi ulun nih pepender kayak ini kapasitasnya. Berbicara tentang sosok Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani tidak bisa dipisahkan dengan Datuk Sidin Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari. Ulun pertegas lagi, ulun memandir Datuk Kelampayan dan guru sekumpul aja, nang lain ulun kada wani, kada tahu ulun. Artinya ini nang dibicarakan Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani, guru sekumpul bekubah di sekumpul. Abdul Ghani Abah Sidin bekubah di keraton. Abdul Manap di mana tahu lah pian. Abdul Manap berkubur di Jalan Batuah di belakang kantor Capil di Higa Pembanyuan Rumah Orang. Abah guru sekumpul kada mau menimbul-nimbulakan pakaian ujud kubur sidin itu. Ulun menangis melihat tahambur pepaci, ratik, bahkan peceran orang kai ujud sidin dah. Dan ulun dengar kabar nang kawa dipercaya, artinya sidin berziarah ke kubur kai sidin tuh tengah malam, kadang jam 2, jam 3. Kan kada ada orang hendak menimbulakan lawan pakaian orang. Abdul Manap bin Muhammad Sa'ad kubur sidin mun kada khilaf tuh di Karangan Putih ada 3 begandeng. Nah Muhammad Sa'ad ini di tengah, nang kiri kanan sepupu sidin. Kayak itu juga biasa aja, kayu ulin berumput-rumput itu aja. Muhammad Sa'ad anak Dato Abdullah Khatib. Dato Abdullah Khatib lawan Muhammad Sa'ad ini kada berjauhan, berparakan makam sidin. Dan Dato Abdullah ini begalar juga Abdullah Tasawuf. Dato Abdullah Tasawuf ini ada keanehan makam sidin. Kada mau diatapi, bila diatapi tak kira-kira angin kena, orang kada mau ditimbulakan. Tapi makam sidin ada di Karangan Putih. Dato Abdullah Khatib anak daripada Mufti Khalid. Kalau kada khilaf, Mufti Khalid ini kan cucu Dato Kelampayan nih masih. Mufti Khalid ini bakubur atau bermakom di Tungkaran, daerah kawasan pemakaman yang diwasiatkan Dato Kelampayan. Baka atas sedikit aja pada makom Syekh Abdul Wahab Bugis dan Datu Bajut. Maka atas sedikit. Mufti Khalid anak daripada Khalifah Hasanuddin. Kalau Khalifah Hasanuddin terawat, terpelihara, terlihat, nampak, diketahui di muka Masjid Kelampayan. Khalifah Hasanuddin anak daripada Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Al-Banjari Dato Kelampayan. Dato Kelampayan kubah sidin di Kelampayan tahu pian berataan. Lalu bicara Dato Kelampayan ini siapa? Tertulis pada menakib. Nah kita bukan yang tertulis dulu sudut pandangnya trek sekian derajat. Wa kana Abdullah Hindiyan, adalah Dato Abdullah itu orang Hindi, lain orang Lok Gabang. Nang tertulis di dalam menakib wa Lok Gabang maskanan wa qabran. Sidin berdiam di Lok Gabang, meninggal berkubur di Lok Gabang, tapi lain orang Lok Gabang, asli orang Hindi. Ingat sini dulu, prak kita paragrafnya kita ciriin. Ketika berbicara Dato Kelampayan jelas orang Hindi, nah ulun ucapakan pian nang mendengar cari seorang belajar, cari ini sumbernya nang ulun ucapakan ini mana supaya ada juga ikhtiarnya masing-masing. An-nujum amanun li ahlis sama.
Faida dahaban nujum dahabas sama. Bintang itu menjaga keamanan di atas langit. Bila langit kada berbintang lagi, runtuh langit. Fa ahlul bait amanun li ahlil ard. Faida dahaba ahlul bait dahabal ard. Dan ahlul bait Rasulullah, cucu-cucu Rasulullah itu menjaga keamanan di atas bumi. Ketika kada ada lagi ahlul bait Rasulullah di atas bumi, runtuh bumi, garis miring kiamat. Mengantukkan kalau sudah biar, insyaallah. Ini berat nih pembicaraannya, waktunya berberkah, lalu rasa lawas. Padahal dasar jam 10 sudah. Ini malam ini ulun sampai jam 1 lah. Siap aja kabian? Supaya panderan ini jangan tabulangkir kadada kena nang rumusnya. Dato Kelampayan, anak Dato Abdullah orang Hindi. Kemudian tadi ada ucapan bintang menjaga keamanan di atas langit. Bila langit kada berbintang, runtuh langit. Ahlul bait Rasulullah menjaga keamanan di atas bumi. Apabila ahlul bait kada ada lagi di atas bumi, runtuh bumi, garis miring kiamat. Apa maksud dan korelasi atau hubungan? Apa hubungannya panderan ini lawan dalil-dalil, lawan ucapan-ucapan itu tadi? Artinya juriyat Rasulullah itu bukan orang Mekah saja, bukan ada di Mekah saja, bukan cuman ada di Madinah saja. Juriyat Rasulullah SAW bahkan ada segelintir kelompok atau individu perorangan nang memungkiri, oh juriyat Rasulullah itu sudah kadeda putus karena Fatimah itu anak perempuan dari Rasulullah. Oh juriyat Rasulullah itu kadeda kayak ini. Nah sekarang ulun umpat betakun aja. Ketika ulun betakun, apa aja pertanyaan ulun pertegas lagi. Ulun memposisikan diri ulun sebagai orang nang habis bungul, sebungul-bungulnya diri ulun. Ulun tempatkan diri ulun sehabis-habis jahil, kada bisi pengetahuan napa-napa, kada mengerti sejarah apa-apa, kada tahu di hadis napa-napa, kada tahu di dalil napa-napa, kada tahu di hukum napa-napa, cuman dadangaran aja. Ulun posisikan ulun betakun diri ulun sebagai orang ini. Nah ulun betakun pian nang kada sependapat lawan ulun, pian meyakinilah bahwa Imam Mahdi itu akan muncul, kena meyakinilah pian. Amun pian meyakini Imam Mahdi akan muncul, Imam Mahdi ini siapa? Dari kalangan juriyat Rasulullah. Kenapa kok bisa hilang juriyat Rasulullah, tiba-tiba muncul langsung Imam Mahdi? Kayak apa kisahnya ini? Ulun bingung sebagai orang bungul marumus. Amun pian mengatakan juriyat Rasulullah ini kadada. Fahamlah. Paham ay kalau kemana arah pemandiran ulun? Nah dipaham-pahami aja sorangan. Jadi zuriat Rasulullah bukan hanya di Mekah, bukan hanya di Madinah. Artinya mengacu pada kalimat nang bila cucu Rasulullah kada ada lagi di muka bumi, runtuh bumi ini atau kiamat bumi ini, dengan kata lain jadi pasak bumi. Berarti di seluruh buncu dunia ini bisa jadi dipacakan nih ada Habib nang kada tertulis, kada terdaftar, kada terdata oleh pihak-pihak penulis, pendata dan pendaftar. Terlebih ketika berbicara tentang sosok Dato Kelampayan, kita tarik rentan waktunya, rotasinya. Dato Kelampayan berumur 105, Sidin Bahaul sudah sekian ratus tahun. Kalau tidak khilaf ini perbedaan waktunya sudah 323 tahun. Kita buka lawan sejarah sebagai orang bungul, bahwasanya 300 tahun yang lalu kita ini belum bernama Indonesia, bahkan masih Nusantara. Ketika Nusantara begitu luas, Thailand termasuk, Filipina termasuk, Brunei termasuk, Malaysia termasuk dalam satu kapasitas secara geografis tempatnya di situ sama disebut Nusantara. Apakah pada masa 300 tahun yang lalu petugas pencatat silsilah Dato Kelampayan sudah ada organisasinya? Adalah. Jangankan mencatat urusan ikam Habib kah, ikam keturunan Rasulullah kah, ikam anak siapa, ikam cucu siapa, urus makan aja belum urus kita. Zaman 300 tahun yang lalu masih dijajah. Siapa yang menjajah?
POC. Buka lagi sejarah, mohon maaf ulun kada tapi tahu juga. Pada abad 13 sampai ke 15 awal masuk penjajahan melalui serikat dagang yang disebut POC. POC ini jaka ujar kita weh ini bahasanya corporation. Corporation itu apa? Ayah bisi PT anu, pian bisi PT anu, pian bisi PT anu. Napa misalnya PT pian PT Bungul Abadi Jaya misalnya. Pian ada bisi PT napa lagi, PT napa besatu pian hendak menguasai pacakan ini nang dikuasai misalnya kebun sawit, berasosiasi pian corporation ngarannya masuk plak pian kawa menguasai sistem secara administratif dalam aturan tatanan baik siapa nang berkuasa saat itu sampai akhirnya dari serikat dagang mengambil alih menguasai secara geografis kawa dijajah. Maka ini nang masuk ke Indonesia. POC itu bukan pemerintahan, tapi sebuah serikat dagang yang awalnya masuk menyusup menguasai ekonomi sampai bisa bergandengan dengan company sebagai penjajahan kolonial di Indonesia ini. Itu kisahnya. Lalu ada menerbitkan sebuah kebijakan tidak tertulis pada masa 300 tahun lalu. Apa kebijakannya? Siapa yang mengembangkan agama Islam, terlebih orangnya adalah datang dari tanah Timur Tengah, dzurriat keturunan Rasulullah, harus bunuh. Itu kebijakannya, tidak tertulis tetapi ada. Lalu Dato Abdullah kuitan Dato Kalampayan nih takutan kalawan ancaman tuh kada, tapi nang tidak tercatat oleh sejarah, nang tidak tertulis oleh pelaku-pelaku atau saksi-saksi sejarah tentang sosok Dato Kalampayan dan Abah Sidin. Dato Abdullah nang orang Hindi ini perlu pian ketahui bahwa Sidin bukan hanya seorang yang begitu alim dan cerdas dengan ilmu pengetahuan agama, tetapi beliau memiliki wawasan dan ilmu pengetahuan yang saat itu teknologi belum begitu canggih, akan tetapi otak Sidin yang begitu cerdas dan pintar memiliki penguasaan teknikal termasuk ilmu strategi perang. Itu dikuasai oleh Dato Abdullah, sehingga dengan bekal kemampuan pola berpikir yang cerdas dan intelektualitas yang cukup untuk mengetahui tentang perkara-perkara yang menyangkut teknik dan taktik strategi perang dari Hindi. Ini kisahnya ada singkat. Jalan-jalan 300 tahun lalu itu perang berkecamuk bukan hanya di Indonesia. Penguasaan sistem kesultanan dan kerajaan masing-masing dengan konspirasi, dengan berbagai macam cara politik mengadu domba, memecah belah, itu terjadi bukan hanya di Indonesia. Jadi Hindi tarik Thailand, Filipina, Brunei, Malaysia, Sarawak, sampai bisa masuk Kalimantan. Ada yang lewat Palembang, ada yang lewat Kalimantan Barat, ada yang lewat Kalimantan Timur, ada yang lewat Sulawesi. Jalurnya tuh kada sebuting aja. Nah kebetulan nang tahu memadahkan ini itu tuh kira-kira tahu jalur sebuting aja, bahwa hendak sampai ke Pacakan lewat Selamat Datang Sebamban. Itu aja pian tahu. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Betung. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Karangbintang. Pian kada tahu bahwasanya ke Pacakan ini kawa lewat Bakarangan, Tambus Tarus. Kebetulan pian cuman tahu satu riwayat Selamat Datang Sebamban. Pada saat itu ada kebijakan bila ada yang mengembangkan Islam masuk lewat Sebamban, dibunuh. Tapi orang kau masuk lewat Betung. Intinya nang lewat Sebamban nih nang akur saya sakata lawan nang menguasai saat itu. Jelaslah, fahamlah kira-kira pian. Insyaallah itu diberi Allah Ta'ala faham. Nah itu jadi Dato Abdullah ada apa dasarnya pian bepandai itu ada artefaknya kok. Ada itu riwayat kada tertulis, tapi secara historial rute perjalanan Dato Abdullah itu sangat jelas. Saat seseorang menguasai gestur tubuh, kita nih membaca nih orang ada merangut, ada masam, ada senyum, itu kan kalau diraba. Nah artinya tidak ada yang tidak meninggalkan jejak dari riwayat historial perjalanan seseorang. Tapi tidak semua orang jeli membaca jejak tersebut.
Jadi kayak apa poinnya Bib? Dato Kalampayan kada baka kuali sidin murid Syekh Seman Al-Madani. Murid Syekh Seman Al-Madani Allah berikan keistimewaan. Ini kan ada Dato Abdullah tadi dulu kita simpulkan. Dato Abdullah sampai ke Lok Gabang, pian tahulah sebelum sampai ke Lok Gabang di Filipina terjadi kecamuk. Sidin di situ ada peranan Sidin apa? Orang yang membantu andil berkembangnya siar dan dakwah Islam termasuk tentang penguasaan ilmu peperangan. Pada saat Sidin datang di Filipina ini sudah terdesak, lalu Sidin berbagi ilmu, diketahui oleh musuh ini bahaya bisa memajukan kesultanan. Lalu diburu sosok Dato Abdullah ini sehingga kesultanan hendak melindungi, disuruh pian mengasingkan diri. Mengasingkan diri, ya kisahnya bukan bukah, betiti siar dikembangkan sampai ke Lok Gabang. Lok Gabang itu belum kampung, itu hutan belantara tanpa penghuni. Datang Dato Abdullah ke situ berkhidmat pada dirinya sendiri. Sidin Ba'uzlah di situ, Sidin Basunyi di situ, Sidin Bakhaluat di situ. Sampai pesannya ke Kesultanan Banjar bahwa di situ ada Dato Abdullah, orang yang begitu berjasa dengan kesultanan Islam yang ada di Nusantara, bahwa di situ ada orang yang memiliki pengetahuan sangat luar biasa. Kesultanan Banjar pun menyamarkan dan menjaga rahasia ini. Ini aset luar biasa berharga. Lalu Kesultanan Banjar ke Lok Gabang tuh iya nang beralasan bepadah pura-pura berburu. Bila ditakuni orang, kemana Sultan? Berburu. Padahal adanya berburu binatang, itu kedoknya aja supaya musuh jangan tahu, menjaga rahasia tekniknya supaya musuh jangan tahu bahwa di situ ada Dato Abdullah. Datang ke Sultanan Banjar, begitu datang ke Sultanan Banjar, ke Lok Gabang, bertamuan lawan Dato Abdullah. Pandir-pandir, diskusi, silaturahmi terjalin, ada sesuatu yang dilihat. Apa yang dilihat? Dato Kalampayan masa itu kekanakan lalu menggambar di tanah, lukis gambar sekalinya gambar kuda bagus. Maka Kesultanan Banjar melihat ini aset anak Dato Abdullah ini orang cerdas luar biasa. Dato Abdullah ini aset orang yang sangat luar biasa. Kalau Dato Abdullah ini dibunuh oleh musuh harus ada penerusnya. Diambillah anak Dato Abdullah, Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari, dibawa Dato Kalampayan ke Kesultanan. Kalau Dato Kalampayan itu anak orang biasa, kenapa harus dikawal? Berjalan kemana-mana dikawal, guring dijaga. Lain anak orang biasa. Ditambah Sidin memang bukan orang biasa, dengan kecerdasan Sidin dan tanda-tanda kewalian Sidin sudah nampak, kemuliaan Sidin sudah nampak. Lalu Dato Kalampayan dikirim mengenyam pendidikan. Sidin sebelum berangkat sudah alim, menambah kekuatan kealiman Sidin, dikirim Sidin berguru ke Mekah ke Madinah. Sampai bertamu berguru lawan Syekh Seman Al-Madani. Siapa Syekh Seman Al-Madani? Seorang wali Allah Ta'ala, dzurriyyat Rasulullah daripada Al-Qadiri Al-Hasani, dustainya jar. Habibnya bepander kada tahu jua Syekh Seman itu ternyata setelah diteliti kada Habib tersarah nyawa aja, nyawa pang siapa dan nyawa ba apa. Belum bisa juga sarik. Nah, ganal aja ganggam mun rasawani dua ulun ni bahadapan. Ya kalau biblah rasawani itu bahadapan, jangan ketujut belakang bencong main belakang itu bahadapan. Asal pian tahu sebelum ulun beimamah, sebelum ulun begamis, hobi ulun bakalahi. Jadi jangan dibangkitakan darah hijaunya ini, jangan darah huluknya ini jangan digara-garak, jangan. Karena ulun kada senang dengan itu. Allah lebih kada senang dengan itu. Rasulullah lebih kada senang dengan itu. Cuman ulun tegaskan darah hijau itu ada dalam diri ulun. Nang bisa rabitan baju model film huluk lah itu. Nah itu ada. Lalu Dato Abdullah, Dato Kalampayan diambil ke Kesultanan.
Syekh Seman Al-Madani jadi guru Datuk Kelampayan pada saat itu. Syekh Seman umur sidin lebih anum daripada Datuk Kelampayan sebenarnya. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kita berdirian lagi Seman. Allahumma salli wa sallim barik alaihi. Datuk Kelampayan berguru lawan Syekh Seman Al-Madani. Syekh Seman Al-Madani adalah seorang wali Allah Ta'ala berpangkat Qutbul Aqwan. Kemudian masing-masing wali Allah Ta'ala itu dengan riwayat amaliyah sidin, ilmu sidin, amal sidin, Allah memberikan kemuliaan. Syekh Seman berisi keistimewaan yang diberikan oleh Allah. Apa keistimewaannya? Murid-murid Syekh Seman, berarti kada banyak murid Syekh Seman. Saat itu sabarataan murid Syekh Seman yang khususiat akan diberikan wali berpangkat Qutbul Aqwan. Mana buktinya itu? Cari situ nyawa seorang datangi zaman Syekh Seman bebulik muyak dah ndak. Sarabanya mbah sudah giliran orang minta bukti, minta catatan, mbah sudah giliran kesalahan lawan korenginya rapat benar menyimpannya. Hati-hati, guru sekumpul kada sidin pernah membela. Guru sekumpul kada pernah sidin menjawab. Guru sekumpul kada bisi tabiat menyahuti menjawab lawan cacian celaan orang. Unda nangai lain guru sekumpul. Cuman bila nyawa mau tak atik guru sekumpul, unda kada berdiam. Kenapa demikian? Man ada liwaliyan faqad adantuhu bil harbi. Barang siapa mengganggu wali Allah Ta'ala berhadapan non aku. Secara hakikat wali Allah Ta'ala itu kada perlu kita bela. Siapa kita? Sudah Allah yang melindungi. Secara hakikat Allah sudah melindungi lawan wali sidin. Kada perlu khawatir, kada akan hina perguruan kita. Secara hakikat Allah sudah melindungi. Masalahnya ini secara syariat. Secara syariat nah hendak melihat Allah Ta'ala muntung nyawa jar Allah Ta'ala bepadah cinta lawan wali unda, muntung nyawa bunyi cinta lawan kakasih unda, muntung nyawa bunyi cinta lawan Rasulullah, bunyi cinta lawan wali Allah Ta'ala. Baapaan nyawa waktu Rasulullah ditawaki tahi di muha, baapaan nyawa waktu wali-wali unda diancam dibunuh oleh musuh-musuhnya. Amun betakun non walinya apa wali rasanya pian ditawak kurang lontahi lawan akankah bela akankah? Nyata wali mewarisi sifat Rasulullah. Apa sifat Rasulullah? Di luar dari peperangan Rasulullah kada akan membenarkan kita membela sidin, tapi dalam peperangan jangan coba-coba tertantang Rasulullah, kada mayu tanahnya. Pahamlah. Jadi ketika kita berbicara ninang dihina siapa? Kita kah? Walinya kah? Wali lain kita, jelas kita lain wali dan kita kada sanggup jadi wali. Jadi umpama kita memposisikan diri pada masa 1400 tahun lalu sebagai seorang sahabat Rasulullah SAW. Ya tadi, ini Rasulullah, ini kita, ini kita, ini kita, ini kita, ini sahabat. Pak, di hadapan mata kita Rasulullah ditawak kurang lawan tahi. Masa betakun pulang, ya Rasulullah, nyamankah rasanya ditawak lawan tahi? Lawan akan kaya Rasulullah, bela akan kaya Rasulullah, bungul pada kelum. Dudukan kita. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Cuman caranya nang benar, caranya nang baik. Caranya nang jangan madu domba orang, nang jangan memusuhkan orang, madu domba orang jangan. Ada aja nang benar, ada aja nang baik. Sahabat tuh banyak pilihannya. Ada Sayyidina Umar, ada Sayyidina Utsman, ada Sayyidina Ali, ada Sayyidina Abu Bakar. Sesuaikan porsinya. Bila perlu dipangkung, dipangkung. Napa nang dipangkung? Diri kita seorang nang dipangkung, kada menang memangkung orang. Itu tadi kita rumusakan dulu. Murid Syekh Seman Datuk Kelampayan dan murid Datuk Kelampayan dan murid Syekh Seman diberi oleh Allah Ta'ala keistimewaan wali berpangkat Qutbul Aqwan. Ulun ucapakan pulang. Sekarang ulun bulikakan pulang dalilnya. Kada ulun sambat siapa nang ucap ini, karena kalau ulun sambatakan kaina ngalih guyang tungkat kena dahi. Ucapan siapa? Ulun kada menyambat. Tapi ucapan ini ada. Wala yakunu qutbu qutban illa min bani al-Hasan wal Husain. Tidak akan bisa seseorang mencapai derajat wali berpangkat Qutbul Aqwan kecuali Bani Hasan, kecuali Bani Husain. Ampun maaf, kada kawa orang jadi wali kutub kecuali dari kalangan habaib. Itu Qutbul Aqwan.
Qutbul Aqwan itu apa? Alimnya iya, sugihnya iya, baiknya iya, bungasnya iya, hartawannya iya, pemurahnya iya, dapat tuyukan balanya iya juga. Itu Qutbul Aqwan. Kada kawan itu kada menyandang bila kada dari kalangan Bani Hasan, Bani Husin. Ucapan siapa nih tuh? Rumus seorang, cari seorang ucapan siapa. Karena itu ucapan seorang wali Allah Ta'ala nang besar, wali besar nang bepandir. Sedangkan tadi la ya'rifu wali illa waliyan, maulah kada tabulik kapapandiran situ seorang. Artinya wali itu bukan dikaku, bukan dirasa, bukan dikehendaki. Wali itu Allah yang memilih, yang menghendaki. Dan yang melantik wali, orangnya wali juga. Nang mengangkat camat, itu bupati. Kada mau nang mengangkat camat, tukang saung ayam. Kada mau. Jadi Datuk Kelampayan murid Syekh Seman, murid Syekh Seman mendapat gelar Qutbul Aqwan. Orang kada kawa jadi Qutbul Aqwan bila kada habaib. Kita lihat sudut nang lain, buka sejarah, masih sejarah juga sudut pandangnya. Tapi sebelum ulun bicarakan sejarah nang satu ini, pian garis bawahi lagi, jangan sampai diartikan kita merendahkan wali Allah Ta'ala nang lain hanya untuk membenarkan nang kita waliakan. Jelas. Karena semua wali Allah Ta'ala itu memiliki kemuliaan dalam pandangan Allah Ta'ala. Sejarah siapa kita buka? Sejarah Al-Imamul Ghazali. Imam Ghazali ini wali besar, bisi karomah besar luar biasa. Kenapa Imam Ghazali begitu mulia? Karena sidin memiliki ilmu yang sangat besar. Alimnya luar biasa Imam Ghazali. Tapi kenapa Imam Ghazali bukan seorang Qutbul Aqwan? Sidin hanya seorang Qutbul Ulum. Karena sidin bukan dari kalangan Bani Hasan, bukan dari kalangan Bani Husin. Itu Imam Ghazali. Jadi rumusnya apa? Datuk Kelampayan kada bakaku wali, tetapi sidin adalah murid wali Syekh Seman. Murid Syekh Seman barataan wali berpangkat Qutbul Aqwan. Jadi Datuk Kelampayan kada bakaku. Orang Qutbul Aqwan kada kawa bila kada keturunan Bani Hasan, Bani Husin. Jadi jelaslah Datuk Kelampayan itu siapa? Jelas kada kah? Jelas itu dulu. Amun nang lain-lain kemalaman kena ulun membuka. Ingin itu dulu supaya nyaman utak kita menyimpunakan. Ketika Datuk Kelampayan itu jelas siapa, nah kita renteng. Datuk Kelampayan melahirkan anak Khalifah Hasanuddin. Khalifah Hasanuddin melahirkan anak Mufti Khalid. Mufti Khalid melahirkan anak Abdullah. Abdullah melahirkan anak Muhammad Sa'ad. Muhammad Sa'ad melahirkan anak Abdul Manab. Abdul Manab melahirkan anak Abdul Ghani. Abdul Ghani melahirkan anak Muhammad Zaini. Kada jelaskah siapa Datuk Kelampayan? Sudah jelas. Siapa guru sekumpul? Dari lalakian berataan. Berarti jelas. Dan pian amun meneliti mencari Syekh Muhammad bin Abdullah Al-Banjari adalah orang Hindi. Nyata sudah orang Hindi. Lalu pian mencari di Mekah, luput sudah alamatnya. Dan ketika pian mencari nama Syekh Muhammad Arsad juga, takah Hindi juga, kada juga bertamuan. Kenapa? Karena nama disamarkan menjadi aslinya Datuk Kelampayan itu adalah Sayyid Ja'far Shadiq Al-Aidarus. Wah kada bisa kayak itu, jar kada bisa kayak itu, kada bisa ngali-ngali. Abah ulun tuh tentara berpangkat kapten, jadi imam tentara. Orang yang berjuang sejak zaman kemerdekaan, tergabung di tentara mulai tahun 40, belum merdeka. Lalu urun rancak mendengar riwayat sidin. Apa yang diriwayatkan sidin? Sidin ada bisi kawan ngarannya Muhammad Soleh, tapi disamarkan jadi siapa? Bayam. Orang mana? Asli kandangan. Kenapa demikian? Karena teknik keadaan peperangan bangsa memaksa bahwa Muhammad Soleh hendak dibantai dan dibunuh, menyimpan aset-aset negara, menyimpan rahasia negara. Maka Muhammad Soleh harus disamarkan namanya Bayam, diungsikan tidak sebagai tentara tetapi dikirim ke Kalimantan Tengah sebagai petani. Belajar itu bungulai. Itu zaman Abah Ulun nang jadi tentara 80-70 tahun silam.
apalagi lahirnya ilmu teknik, taktik dan strategi gerilyawan Indonesia ini bukan tahun 70 saja lahirnya, sejak zaman ratusan tahun, berarti terdahulu zaman Datuk Kalampayan. Teruskan mengantukkan sudah pian. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi sayyidina Muhammad. Kena anak tuh datangi jar harus bertanggung jawab lon panderannya. Kada so ngalih-ngalih bila pian datang ulun anggap ulun cabutakan parang bakalahi kita. Tapi banyak pandir karena apa masalah ning ini sudah beratus tahun, berpuluh tahun, no ngini juga bekutan. Makanya ulun tadi ulun bepandir kerangkanya ulun pertegas dan perjelas ulun ini bepandir anggap aja boneka. Lalu disorot kamera, pian menonton di TV, tetawak TV pian juga nang rusak. Tesumpahi bungul, kapian juga buliknya. Pian datang kepada ulun, apa urusannya? Pembicaraan sudah selesai sejak nang lalu-lalu. Pian membuka bahasa, berarti urusannya bukan membahas nang dibicarakan saja. Urusannya urusan lawan ulun. Urusannya pribadi lawan ulun, bukan berurusan dengan perkara apa nang ulun bicarakan. Kayak apa urusannya pribadi ulun? Pian tagatok Datuk Kalampayan, tasentil guru sekumpul, sidin berdiam, sidin beranai. Ulun kada kau berdiam, kada kau beranai. Ulun menghadapi pian sabar, baik, santun, karena ulun melihat guru sekumpul banyak bisi buntut jamaah murid-murid sidin umat-umat baginda Rasulullah. Amun ulun bersikap anarkis, maka ulun akan merusak kebaikan guru sekumpul. Tapi kalau pian berhadapan lawan ulun sorangan secara pribadi, betahuan kayak apa aslinya pribadi ulun, penyabarkah, santunkah, lemah lembutkah, atau berhadapan lawan darah hijau kapian. Nah itu aja. Jelas tuh lah, harganya jelas. Jadi jangan bepandir di pinggir, datang tamui lun hadapan bak kegancangan tulang belakangnya kita. Betatahanan tulang belakang terserah aja, kesombongan lagi apakah. Nya bakalahi itu kada perlu taguh. Nya orang bakalahi itu kada perlu kajian taguh, kajian itu, kajian ini, membela diri ini, jurus itu, jurus ini. Pau tembak kurang mati. Bakalah itu urusannya nasib. Bila terdahulu ulun mencucuk pian nang luka, bila terdahulu pian mencucuk ulun nang luka. Jadi kita pemenangan nasib saja. Ya kalau cuman kada dibenarkan agama, al-qatil wal maqtul finnar, cari nang aman nang nyaman aja kita. Intinya sudah jelas ulun bepandir kesan diri ulun seorang supaya apa? Supaya ulun makin cinta, supaya ulun makin kenal, supaya ulun makin sayang. Terserah pian mendahkan iya cinta babungulan, iya kenal babungulan, banyak nang kada tahu itu ujar pian. Pian pun ulun sambat sariklah pian babungulan. Masing-masing aja kita perkara ini nang dibahas perkara pendapat ini kada penting, ini masing-masing nang lebih penting napa tuh kayak apa masjid supaya hibak tuh, kayak apa yatim tuh supaya makanan tuh, kayak apa fakir miskin tuh nah supaya nya kawa sekolahan supaya kau bawa obat. Nang itu nang diatur, nang itu nang dibahas duduk bersama-sama. Ini kada Datuk Kalampayan Habib kah kada kah guru sekumpul tuh menurut Rasulullah kah kada kah mau bahas nitu pian hendak tahu. Guru sekumpul beranai simpun urusan sidin lawan Allah dan Rasulullah. Kenapa simpun urusan sidin lawan Allah dan Rasulullah? Ini fitnah berkembang macam-macam. Masalah nasab sidin, masalah musafahah, masalah sidin tulak umrah. Ayo, hanya berbicara nasab sidin 10:30. Maka ulun sudah artinya bertekad apabila bepandir masalah ini ulun kada hakun pagar. Amun pian rasa kada siap mendengarkan, sadangnya hidupi mesin sepeda motor, belarut, begamat, nah sambil menguap-nguap. Atau bapadah lawan kawan, anu setumat aku ada nang diambil, anu majahi lampu, anu anakku guring bulik begamatan pian silakan. Kalau supan. Jadi bila ada di luar tuh nang pina beundur burit begamat, iyalah pinan duwi urangan ya bulikan dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Itu tadi masalah silsilah sidin. Ayo masing-masing orang dengan acuan, dengan pendapat, dengan anu masing-masing. Sudah masing-masing aja kita. Masing-masing. Karena itu masalah kecintaan. Itu masalah keyakinan. Pian sudah kada cinta, bentuk cinta pian belain, keyakinan pian belain, kada mau pang pian memaksa.
ulun harus sama ulun pian atau pian harus sama dua ulun? Coba cari nang indah-indahnya aja. Ulun pian mengakui sidin habaib, kada juga ulun senang. Pian memungkiri habaib, kada juga ulun rugi. Intinya apa ujar ulun tadi? Secara subjektif bicaranya, ulun merasa nang nyata sidin habib kah, kada habib kah, ampun sidin siar dan dakwahnya berbukti nyata di bumi Kalimantan, khususnya Kalimantan Selatan, bahwa di Martapura orang berkembang secara religius, agamis dari perjuangan Datu Kelampayan. Sidin kadang mengedepankan silsilah sidin, belajar ketawaduan dari sosok Datu Kelampayan. Biar aja orang kada tahu sidin keturunan siapa, nang penting syiar dan dakwah apa nang dibawa oleh Rasulullah itu nang lebih utama. Tahukah pian saat pian sibuk membahas silsilah Datu Kelampayan, angkat dengan sidin mencangkul di dalam pagar, memperlakukan saat itu tanah dalam pagar gersang tidak ada pengairan, orang kelaparan, kada kawa bahuma kada mau tumbuh. Datu Kelampayan datang menyingsingkan lengan, mencangkul, patah tangan sidin, tabungkas tumit sidin, menggali irigasi supaya orang kampung ini kawa bahuma berhasil panen barasnya makanan. Alhamdulillah berhasil. Ikam nang sibuk membahas keturunan Datu Kelampayan apa? Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Ningali bila sudah keluar nang menceleng lon tunjuk nih. Ini kejadian kadada setrup susu. Baes. Itu ulun bepandirnya ke situ. Nang ulun lihat hasil perjuangan guru sekumpul. Alhamdulillah. Ada orang kada sependapat dengan guru sekumpul, haul guru sekumpul besar-besaran Isra Mi'raj satu mat saja kada besar. Haul guru sekumpul 215 hari lagi. Ada kana ingat napa itu hari Isra Mi'raj? Haul guru sekumpul kayak ini berbagi nasi, ambahnya maulid kada ada nang berbagi nasi. Haul guru sekumpul melebihi daripada memperingati Rasulullah. Haul guru sekumpul melebihi daripada maulid. Haul guru sekumpul melebihi daripada Rajab. Bawa baca ramin, bapandel tuh bawa baca ramin. Ujar siapa kita memuliakan guru sekumpul melebihi Rasulullah? Hakikatnya memuliakan guru sekumpul memuliakan Rasulullah. Napa buktinya? Guru sekumpul dihaul setahun sekali. Rasulullah dibaca wahina baraza sallallahu alaihi wasallam min batni ummihi baraza rafi'an tarfahu ila as-sama' mu'biyan bidzalika ar-raf'a ila anna lahu sharafan ala majduhu wa sama' wa kana waqtu maulidi sayyidil kaunain. Bisukan ada RT 1 membaca, tengah hari ibu-ibu di RT 3 membaca, malam lelakian kelompok majelis taklim Nurul Islam, Nurul Ikhwan, Nurul Ihsan, saban buncu Kalimantan orang memuliakan Rasulullah. Itu hasil perjuangan siapa moha? Hari-hari orang Kalimantan memuliakan Rasulullah. Nyawakah nang berjuang, guru sekumpul kan nang berjuang tuh. Maka nyawa membingungkan dan menyayangkan orang memuliakan guru sekumpul. Tahukah nyawa? Kenapa guru sekumpul itu dapat kemuliaan dari Rasulullah? Kenapa guru sekumpul diberi Allah Ta'ala kemuliaan? Nah, pahamkah nyawa? Ini penjelasan ilmiah secara fisika. Nah, tambuskah kadakah? Ayo, lihatin di kamera tuh nana nih, tambuskah kadakah? Tambuskah kadakah? Artinya apa? Nih, tangan ini kudrat dan iradah Allah nang menghendaki menciptakannya Nur Muhammad. Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam, laulaka ma khalaqtus samawati wal ard. Nur Muhammad laulaka ma khalaqtul aflaq. Ujar Allah Ta'ala, unda kada meulahakan langit bumi ini jaka kada karena kekasih unda Muhammad. Kada karena nyawa muha karena Rasulullah. Panas telinga ulun. Kada ada setruk susu. Allah menciptakan semesta raya ini karena Rasulullah. Itu asbabnya. Nah, ini kudrat iradat Tuhan menghendaki Nur Rasulullah fima hadatsa wa ma taqaddam. Jangan dikodimakan Nur Rasulullah. Nur Rasulullah itu ada kudrat iradat Allah Ta'ala. Ini bicara tasawuf, ini bicara tauhid.
Sekarang apa itu kudrat iradat Allah Ta'ala dalam nur Rasulullah? Nina, napa nih? Ini sentar, pastilah ulun nukar 12.000. Lawas panas sudah ulun hendak menjawab kayak ini. Hanyar malam ini, bahkan malam ini aja ulun hakun di streaming. Berapa tahun ini kadang-kadang ulun izinakan men-streaming. Hanyar malam hari di streaming. Muyak juga sudah. Nah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Qudrat iradat Allah Ta'ala menghendaki nur Rasulullah diciptakan. Kenapa nih? Ini nur Rasulullah nih jangan ikam padahakan sebukuan bahwa ini wakil zat Allah Ta'ala. Salah. Ini af'al Tuhan. Tuhan itu ada bisi kelakuan. Sidin bakal lakuan menunjuk akan kesempurnaan Sidin dengan menciptakan nur kekasih Sidin, yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nih cahaya Rasulullah ini af'al Tuhan, kelakuan Allah Ta'ala turun diciptakan oleh Allah sebagai rahmat yang nyata bagi seluruh alam. Nih lihat ini. Ayo kawalah ini apa nih nah? Sentar. Ini apa nih? Tangan menjuhut sentar, lalu tangan menggenggam sentar, mengangkat sentar. Sentar diangkat lalu dilapas. Tagugur sentar tahan tak ke bawah, muncul bunyi. Ulangi sekali lagi. Ini apa nih? Tangan. Ini apa nih? Sentar. Apa tangan menjuhut sentar. Sentar yang sudah juhud diapai? Diangkat diapai? Dilapas. Tagugur sentar, maka muncul bunyi. Lengkapkah sudah Fian menyebut kejadiannya? Lengkap sudah Bipai? Belum. Tangan menjuhud sentar, sentar diangkat, lalu sentar yang diangkat dilapas, gugur ke tanah. Lengkap sudah Bipai kisahnya? Belum. Nanang waktu tangan melapas nih nah, sentar tagugur nih ada kalau kejadiannya. Kenapa nih kadepian sambat? Nah itu di mana kelakuan Allah Ta'ala yang sempurna dalam kalam Sidin. Kalam Allah Ta'ala kada berbunyi, kada berhuruf, kada bersuara. Sidin menghendaki kuasa Sidin ada batang tubuh seorang umat manusia yang sempurna, yaitu baginda Nabi besar Muhammad SAW. Ini pahinakannya adalah bunyinya, adalah hurufnya, adalah suaranya. Iya ini kesempurnaan af'al Tuhan dalam kalam Sidin. Kun fayakun, ujar Allah Ta'ala, hidup semesta raya. Mulai awal sampai akhir jadi kawas Sidin memelihara. Iya ini nah. Tuhan dalam kuasa Sidin menghendaki cahaya Rasulullah datang dari Allah dengan kodrat iradat Sidin. Cahaya itu nangaran cahaya itu tegak rata kalau adakah kadedakah di tengah ini cahaya ini sampai terdapat antara nih titiknya lawan sumber cahaya di tengah-tengahnya ini kadedakah cahaya ini ada. Apa gerang itu maksudnya bingung jar nang di luar napa aku kada melihat juga, aku kada tahu juga. Nina muhai kodrat iradat Tuhan menghendaki nur Rasulullah ada. Lalu Allah dalam kuasa dan kehendak Sidin menghidupkan nur Muhammad. Nur Rasulullah ini tegak lurus, kada denang belok kiri belok kanan, ke atas, ke bawah, luncat-luncat ke dada. Jadi sudah dipilih oleh Allah Ta'ala batang tubuh Muhammad mengandung nurnya Muhammad sempurna. Kemudian cahaya Muhammad ini ruh dipisahkan lawan jasad, harus hukumnya laqad ja'akum rasulun min anfusikum. Rasulullah itu sungguh ujar Allah Ta'ala telah aku datangkan dan aku utus ke muka bumi ini min anfusikum, dari diri kamu, maksudnya dari kalangan manusia. Kayak apa seharusnya manusia? Tubuh lawan rohnya bertamuan dua kematian, wafat. Harus hukumnya Rasulullah wafat. Lalu terpisah batang tubuh Rasulullah lawan roh Sidin, harus, karena Sidin lain Allah Ta'ala beikungan. Ini kada pian mengelakukan sama seolah-olah Rasulullah itu Allah Ta'ala beikungan. Napa bedanya lawan orang Nasrani yang mengatakan Nabi Isa itu Tuhannya? Lalu siapa? Bujur batang tubuh Rasulullah telah dipisahkan dengan roh Sidin, tetapi cahaya Rasulullah tadi adalah asbab terciptanya semesta raya. Semesta rayanya masih ada, berarti energi sentralistik motorik yang menggerakkan kekuatan semesta raya berarti masih hidup. Siapa itu? Nurnya Rasulullah. Kada mati sampai kena Allah dengan kuasa dan kehendak Sidin kembali ambil ya Tuhan, ku ambil, ku andak ke tempat nang abadan abada. Di mana? Itu di dalam surganya Allah Ta'ala.
nur Rasulullah masih ada. Nah, Rasulullah wafat, siapa ini aku anang besusun ini ninang nyawa pungkiri muhae. Aku anang besusun ini sahabat sidin wafat, tabiin wafat, tabiin wafat, ada lagi aulia, ulama, orang-orang nang soleh nang menghidupkan cahaya baginda Rasulullah, maka merekalah orang nang menjadi bukti bahwasanya cahaya Rasulullah kada padam. Nyawa melawan ini tuh, nyawa memungkiri itu, sidinkah nang rugi, nyawakah nang rugi? Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Silahkan kalau ada nang mengantuk atau ada nang panat pian hendak bulikan ulun belawan masih. Silahkan pun ada nang paanggapan maulahkan susu setrup atau maulahkan banyu, mudahan Allah Ta'ala mengabulkan apa hajatnya. Nah, alhamdulillah keluar susu setrup, insyaallah. Insyaallah. Terima kasih banyak ulun. Ya, boleh hai ulun minum inilah insyaallah. Ini gratis kalau ini lah, gratis. Bismillahirrahmanirrahim. Kalau Kemos Popeye, pian tahu Kemos Popeye lah. Kakanakan yang umur 30-an, 40-an tahun nih. Tahu kalau Kemos Popeye? Kemos Popeye itu kalah dihantam musuhnya, dor dihantam musuhnya. Apa kekuatan Popeye? Bayam kekuatan Popeye. Nah kalau ulun orang Matapura kekuatannya apa? Susu setrup. Minuman khas orang Martapura, susu setrup bulan puasa tatamu pian susu setrup ka warung betamuan lawan orang nang minum susu setrup, itu ciri khas orang Martapura. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Guru sekumpul berbagi musafahah daur. Oh, wani-waninya guru ijai itu menjamin orang masuk surga dengan bayar duit sekian, maka inya sudah menjamin orang masuk surga. Jelas guru ijai katulahan lawan ilmu nang datang dari Rasulullah. Ma padas banar itu tak pandirannya luar biasa. Nina. Perkara musafahah itu guru sekumpul kada pernah menjamin orang masuk surga. Bahkan ujar sidin, aku kada kau menjamin orang. Iku aja aku kada kau menjamin, apalagi aku menjamin orang. Sudah dijawab sidin, itu aja, simpel saja, ringkas saja. Lalu kita kupas berbicara tentang musafahah. Man safahani aw safaha man safahani ila yaumil qiyamah dakhalal jannah. Barang siapa orang nang pernah bersalaman dengan aku, atau lawan orang bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku, ila yaumil qiyamah, bersambung kena sampai hari kiamat, dakhalal jannah, masuk surga. Ujar siapa? Ujar baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu kita lihat tilon terjemah, ya nang mau otak kita nih. Barang siapa bersalaman lawan aku, atau bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan aku, kena sampai kiamat bersambung, pasti masuk surga. Ampun maaf ulun. Kasini. Nah sini. Amun menerjemahkan aja, barang siapa bersalaman lawan aku, bersalaman dulu orang ini jangan dicium, kena sariki orang pulang mau jadi itu aja tangannya dicium, jangan, tangan ulun bakas makan sambal acan iwak karing tadi. Barang siapa bersalaman lawan aku, sudah nih pernah kalau bersalaman dulu ulun,
atau bersalaman, sini pulang. Berdua nih. Barang siapa, sekali lagi, barang siapa bersalaman lawan aku, ulangi. Nah, bersalaman, lapas, pernahkah kadang bersalaman dulu? Pernah. Atau bersalaman lawan orang nang pernah bersalaman lawan ulun, salaman pian. Sudah, bersambung pulang ke situ. Ila yaumil kiamah, sampai kena hari kiamat, dakhalal jannah, masuk surga. Kita mafhumnya lawan terjemahan aja. Salaman, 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 salaman. Masa bersalaman dengan guru sekumpul bayar 3,5 juta, bayar 5 juta, bayar 1,5 juta, sudah dijamin masuk surga. Nah ini makanya ujarulun bakal lakuan sadang-sadang kita ini kan tetapi paham juga panjang foto gana-ganal lalu takun orang mau untung ngapian begambar lon sidin. Iya alhamdulillah aku musafah lon sidin semalam kan bayar sekian, asa tajamin banda sudah masuk surga. Bongol fitnah keluar ya Allah. Lalu sangkan orang guru sekumpul nang menjamin masuk surga. Ulun banyak-banyak minta ampun lawan keluarga sidin lah. Sidin sudah alhamdulillah tenang, sidin lapang. Lalu ulun mau ungkit lagi kisah ini nih. Bukan salaman nang salaman tangan itu nang dimaksud. Secara simbolis pian hendak masuk surga. Itu kalau hendak masuk surga. Lalu maharnya surga itu apa? Ridho Allah Ta'ala. Ridho Allah Ta'ala jalannya rahmat sidin. Hendak dapat rahmat sidin ya nang sembahyangan, puasaan, maasi, jangan berbuat maksiat, jangan berbuat dolim. Itu jalan mencari rahmat Tuhan. Nang menggawi sembahyang, menggawi puasa, menggawi perbuatan baik itu belum tentu masuk surga karena di rahmat hanya kedudukannya. Belum ridho Allah bari, belum tentu Allah ridho amun sembahyangnya minta tangguh, amun beribadahnya nih riya, ujub, sum'ah. Belum tentu Allah ridho. Ridho Allah kunci paling utama masuk surga. Ridho ini di bawahnya rahmat. Gawian nang baik-baik disuruh Tuhan tuh digawi. Rahmat ini kadang mungkin kita betahuan betamuan. Oh Allah ridho lawan orang sembahyang, ilmu sembahyang. Siapa yang membawa rahmat Allah? Pintunya lewat berkat Rasulullah. Itu titiannya. Berkat Rasulullah kada akan kita dapat. Mana kita tahu lawan Rasulullah 1400 tahun. Lalu wali-wali Allah Ta'ala ini yang meneruskan risalah baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai kepada kita melalui guru-guru kita. Ilmunya datang dari Rasulullah. Ini sanad keilmuan. Nah sekarang kita lihat itu bukan hanya sekadar terjemah. Amun lawan terjemah apa ada salaman. Lawan Rasulullah juga bersalaman. Pak bersalaman dua Rasulullah. Abu Lahab tuh nah ma'asuh lawan Rasulullah ketika Rasulullah lahir kehimungan. Potong 1000 unta, potong 1000 kambing, potong itik, potong ayam, potong angsa. Itu kita nang potong angsa tuh. Abu Lahab kesukaan bisi kemanakan anak dari dangsanak Abdullah. Kasukaan menggembira hati sidin bisi kemanakan nang luar biasa. Ia nang menyuruh potong unta, potong kambing tak merayakan kelahiran Rasulullah. Lalu Abu Lahab nang maasuh nih masuk surga lah. Kada maasuh to alahan pada bersalaman. Ulun simpangkan dulu kisahnya. Jadi ketika ada yang mengatakan maulid Nabi bid'ah segala macam, biar itu urusan hanya itu kada jelas, itu dalilnya kada kada mungkin sampai. Nah ambil kisah Abu Lahab tuh. Abu Lahab tuh kadang baca maulid, cuman memperingati lon maulid dengan cara potong dan sapi kesukaan lahirnya Rasulullah. Itu kan berarti bermaulid. Ketika itu bermaulid senang, lalu ada kelebihan. Apa kelebihannya? Abi Lahab malam Senin khususnya di dalam api neraka juga kena diberi oleh Allah Ta'ala keringanan, tadingin sedikit batis bersandal. Kenapa? Allah mengganjar Abi Lahab senang ketika lahir Rasulullah. Abi Lahab nang dalam api neraka memerina Rasulullah ditentuakan ya toh dapat keringanan hanya sekali ketika lahir Rasulullah kehimungan. Kenapa pian masih ragu? Wa ya ayyuharrajuna minu syafatan. Baca maulid memuji Rasulullah masih ragu hanya karena orang menyambat bid'ah. Abi Lahab aja dapat keringanan api neraka, apalagi kita mengamalkan itu.
Pahamlah? Jelaskah? Jadi jangan takutan perkara maulid. Maulid itu kada memuji nang membaca, kada memuji nang membaca, tapi memuji siapa nang dibaca. Siapa nang dibaca? Rasulullah. Ini memadahkan bid'ah. Ujar siapa maulid itu bid'ah? Kada ada. Ulun pan betakun dulu nah, ulun simpang akan. Artinya pian nih, kembali jur ulun tadi bila ulun betakun, posisi ulun paling bungul, paling jahil, ulun kada bisi ilmu napa-napa, kada bisi dalil napa-napa. Ketika kita pian mengatakan maulid itu bid'ah, napa gerang arti bid'ah? Arti bid'ah adalah amal, ibadah nang tidak ada zaman Rasulullah, diada-adakan zaman sekarang, maka itu tertolak. Oh, kita lihat bang, maulid ini bid'ah lah, bid'ah. Kenapa dikatakan bid'ah? Zaman Rasulullah kada ada. Al-Quran menjawab sudah. Makanya ulama yang menggawi maulid berdiaman, karena sidin sudah tahu Al-Quran menjawab akan. Apa jar Al-Quran? Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang nang beriman, nang dipanggil Tuhan bila merasa beriman terpanggil. Sallu, disuruh Tuhan sallu, bersolawat kepada Rasulullah alaihi wasallimu taslima. Niscaya senantiasa aku beri keselamatan kesanikam. Dikiau Tuhan, wahai orang yang beriman, disuruh Tuhan sallu, bersolawat alaihi wasallimu taslima, diupah Tuhan. Sini nak buntung naikam gawin ini upahannya sempurna. Kalau panggilan Tuhan bisa mengiau, ada yang disuruh upahannya ada. Solawat itu dalilnya baca maulid, itu dalilnya baca solawat, itu dalilnya Quran sudah dibacakan. Jadi pian ribut pak berdebat nih bid'ah. Kenapa ulama kita nih jar berdiaman nang tuha-tuha? Ay bapak sidin menjawab, tuh Quran sudah menjawab. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Lalu amun dipadahkan, oh kada, salawat yang dimaksud oleh Quran lain itu, salawat yang di dalam tahiyat sembahyang itu sudah cukup. Lain daripada itu menggawi maulid bid zaman Rasulullah kada ada. Ujar siapa kada ada maulid di zaman Rasulullah? Ketika tadi mengacu pada ayat Quran masih ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang yang beriman, lalu kita bulikakan ke 1400 tahun yang lalu. Kalau memang kada ada, koreksi. Nang dikiau Tuhan kan nang beriman, bulikakan juga nih zaman 1400 tahun yang lalu. Orang semekahan itu sudah beriman lalu Rasulullah. Sudah beriman lalu Rasulullah pada 1400 tahun itu. Belum semuaan orang beriman. Masa waktu Rasulullah belum diakui, diterima sebagai nabi dan rasul oleh banyak orang. Lalu ayat nang ya ayyuhalladzina amanu itu tadi kayak apa kita merumuskan, membulikakan ke 1400 tahun yang lalu. Lalu sembunyi-sembunyi siar dan dakwah tuh dibuncu pos situ, tuh dihigas situ, ada nang berokokan, ada nang budak HP. Itu nang sekarang terjadi. Zaman Rasulullah bang dibuncu situ, orang-orang nang beriman nih bependeran kayak ininya bependeran. Ini sesama orang beriman nih bependeran bahwasanya wahai Sufyan, ini Sufyan misalnya. Ikam percayakah bahwasanya Muhammad itu kawa dipercaya penderannya? Percaya, beriman. Bependeran sesama orang beriman. Berdasarkan susunan dikatakan bid'ah lawan ayat Quran tadi kita rumuskan. Wahai orang nang beriman jar Tuhan, nih dua orang beriman sedang bercakap-cakap. Beriman kepada siapa? Kepada Rasulullah. Apa nang diimani? Sufyan, ikam percayalah Rasulullah Muhammad itu Rasulullah. Percaya ujar Sufyan. Percayalah ikam mun kusambat Muhammad itu kawa dipercaya muntung bila bepander, lawan bila bakalakuan kawa ditiru, kawa diucap, kawa diturut. Percayalah ikam. Percaya ujar Sufyan. Amun kusambat Muhammad itu adalah makhluk terbaik, percayalah ikam. Percaya. Amun kusambat Muhammad itu perilakunya santun, adabnya mendahulukan fakir miskin, percayalah ikam. Percaya. Idza dahul miskin ajabahu ijabatan muajjalah. Rasulullah itu bila datang orang miskin nang berdahulu dikabulkan sidin hajatnya, anyar nang lain-lain. Itu dalam rawi maulid. Wa asyhadu an la sayyidana Muhammadan, dan aku naik saksi bahwasanya Muhammad al-abda as-sadiqa fi qawlihi wa fi'lihi, adalah seorang hamba yang dapat dipercaya bila bepandir dan kawa ditiru kelakuan sidin. Percaya kada? Beiman kada? Sekarang ulun bertakun bujur kada nang dipandir maulid tuh, nang ditulis oleh rawi maulid tuh bujur kada tentang Rasulullah. Rasulullah kau dipercaya, orangnya langkar, orangnya bungas, orangnya baik, kelakuan sidin mendahulukan fakir miskin. Sidin anak Abdullah, ibu sidin Aminah, lahir hari Senin, malam Selasa, tanggal 12 Rabiul Awal, tahunnya tahun gajah. Bujur kada semuaan itu?
bojor. Dan itu sudah ada sejak zaman dulu atau hanyaran aja? Mulai zaman bahari nitu nang dibaca oleh maulid, maka pian nang mahwal ini paham bahasa Arab. Maulid itu ditulis oleh bahasa Arab, cuman bedanya kada pakai mikrofon lawan kada belagu. Coba bayangkan pian orang beriman dulu sambil menyikat onta, memandi onta, mengisahkan Rasulullah. Masya Allah, Rasulullah Muhammad itu orangnya bungas, Rasulullah Muhammad itu kau dipercaya. Belagu bependernya nih sambil belagu. Bayangkan model wahini bubuhan nang kakanakan nim baca rawina. Fahuwa nabiyyu Muhammadun ibnu dhabihihim man kana Abdullahi kafan sayyida. Bedanya itu aja. Dan itu tadi. Jadi mun perkara bid'ah kembali ulun tekanakan ke posisi diri ulun nang paling jahil, atau bahkan andai kata ulun ne urang kada beiman hendak masuk Islam, melihat pian becakut menyikapi perbedaan kayak ini, lalu ulun bertakun, oh berarti jalun bid'ah itu gawiannya adalah gawian nang amal ibadah. Amal ibadah, bukankah bid'ah itu ada dua? Ada bid'ah hasanah, ada bid'ah dolalah. Dijawabnya pulang, bid'ah fit din, bid'ah fit dunia. Nang boleh perkara fit dunia, nang perkara fit din kada boleh. Kenapa perkara dunia? Zaman Rasulullah kada ada mikrofon, sekarang kita pakai mikrofon, boleh. Ini perkara fit dunia. Zaman Rasulullah kada ada pesawat, kita berpesawat, sekarang boleh. Zaman Rasulullah kada handphone, sekarang ada handphone, perkara fit dunia, boleh. Nang kada boleh fit din, perkara agama. Zaman Rasulullah kada ada baca maulid, kada boleh. Zaman Rasulullah kada ada orang minta banyu, kada boleh. Zaman Rasulullah kada ada kada boleh. Sarabanya kada boleh. Nah sekarang ulun pat betakun sebagai orang nang kada beiman andai kata, naudzubillah. Lalu ulun bingung nih, amun gawiannya saraba kada boleh karena bid'ah kada ada zaman Rasulullah. Nih sekali lagi ulun garis bawahi, ulun betakun andai kata ulun ni orang kada beiman. Lalu ulun pat betakun, nah kayak ini takunannya. Quran itu sudah bebentuk bajilid itu apabila Quran itu nah sudah bersusun 30 juz itu apabila zaman Rasulullah sudah berjuzkah mulai Al-Fatihah sampai surah Al-Ikhlas. Zaman siapa Quran itu ada? Nang bersusun itu zaman siapa? Zaman Rasulullah kah atau zaman khalifah sahabat Rasulullah kah? Salah satu di antara nang empat. Zaman siapa? Zaman sahabat siapa sahabatnya? Zaman sahabat ya guru Utsman bin Affan. Utsman bin Affan ni terdahulu Rasulullah kah memimpin atau terdahulu khalifah Sayyidina Utsman bin Affan kah? Terdahulu Rasulullah. Berarti Quran itu tersusun 30 juz itu setelah Rasulullah kadada zaman khalifah Sayyidina Utsman. Berarti amun ujar orang membaca maulid itu bid'ah lantaran zaman Rasulullah kadada, ulun pat betakon Quran itu berarti bid'ah kadakah dibaca? Sambat pang baca Quran itu bid'ah? Sambat pang membaca Quran itu bid'ah? Ayo sambatakan. Amun nyepian menyambat bid'ah, ayo ulun umpat. Makanya kadang-kadang bepandir tuh ngalihnya kita manusia ini tak pandir lawan hawa nafsu, guyangi tungkat. Sakit juga ya. Fahamlah. Nah jadi na ulun pandir nih gak sendiri ulun seorang menambah kekuatan. Kenapa jadi tabelok ke sini tadi? Perkara musafahah. Itu kalau perkara musafahah tadi. Napa jadi tekisah ke situ? Barang siapa bersalaman lawan aku atau bersalaman lawan orang yang pernah bersalaman lawan aku sampai kiamat kena dakhalal jannah, masuk ke dalam surganya Allah Ta'ala. Jangan dilihati lawan terjemah, amun sekadar bersalaman Abu Lahab ma'asuh takaka. Lalu di mana jaminan surga yang dimaksud oleh baginda Rasulullah SAW? Secara simbolis kita sembahyang mengharap surga Allah itu kalau lalu sembahyang nih kadang menentukan surga belum tentu mentuhan kada ridho, tapi kada sembahyang kawalah kada boleh. Sembahyang ini adalah simbol mencari rahmat Allah.
Maka bersalaman ini hanyalah simbol mencari wasilah syafaat Rasulullah. Kasini biar kasini nang berdua ini tadi nang bersalaman ini tadi. Ayo bertanggung jawab. Kadang ulun minum susu setrup dulu. Nah, Allahumma sholli alaihi wasallam. Ulun contohakan jelah, ulun mencontohakan nyaman benar. Alhamdulillah. Minta maaf ulun mengoyoi pian. Bila hendak jua 5.000 kena diulahkan insyaallah. Bayarnya 2 ulun nang meulahkan pembakal. Nah, ini kita bersalaman. Nah, mau bersalaman. No, bersalaman. Itu kalau simbolnya apa ini? Nangka ini aja menjamin masuk surga lah. Ada. Tapi simbol ini menunjukkan amun hendak dapat jaminan surga nang ila yaumil qiyamah datang dari Rasulullah. Rasulullah mengajarkan gawi perintah sembahyang disokumpul dilajarakan kakada ka magawi sembahyang. Dilajarakan kakada ka magawi sembahyang. Dilajari Rasulullah mengajarkan puasa digawi dilajarakan kada puasa digawi. Disokumpul melajarakan kada jangan berburuk sangka, jangan merasa diri seorang nang baik, orang nang jahat. Dilajarakan kada, dilajarakan ampun siapa itu? Ampun Rasulullah, tangan Rasulullah hakikatnya, ilmu milik Rasulullah. Nang dimaksud petunjuknya jelas ila yaumil qiyamah. Rasulullah sudah kada ada ilmu sidin, kada bematian. Ilmu Rasulullah itu nang menjadi penghantar cahaya kita kepada Rasulullah SAW, kada bematian. Tersambung terus sanad keilmuannya. Guru kita berguru, guru kita berguru, guru kita berguru, guru kita berguru. Itu nang dimaksud musafahah keilmuan. Bilanya itu digawi, sembahyang digawi, puasa digawi, zakat dibayar, kebaikan, hati dijaga, anggota badan kada menyakiti orang, kada merampas hak orang, muntung kada menjolimi orang, menjaga benar Allah ridho. Di situ jaminan surganya. Pahamlah. Nah, itu gawian musafahah. Ini secara simbolis menunjukkan bahwa kita telah berikrar, berbaiat pada diri kita. Kita beriman kepada Allah, beriman kepada Rasulullah, dan kita mengambil ilmunya Rasulullah SAW. Jelas sanadnya kepada guru-guru kita. Tinggal kita mengamalkan masing-masing supaya betul-betul maksimal berfungsi jaminan surga daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duitnya tupang jarna, ujung-ujungnya sekalinya makan duitnya itu bisa jadi hendak minta bagian, bisa jadi jengkel karena hendak juga menggawi tapi kada kawa orang, kada denang percayanya. Duitnya itu amun pian mahuwalakan duitnya, bahkan Al-Quran pulang menjawab akan Allah Ta'ala yang menjawab akan lain guru sekumpul. Coba Quran surah Mujadillah ayat ke-12. Ya ayyuhalladzina amanu idza najaitumur rasul faqaddimu baina yaday najwakum shadaqah. Wahai orang nang beriman, bila ikam beelang ke rumah Rasulullah, betakun ilmu lawan Rasulullah, belajar lawan Rasulullah, bertukar pendapat lawan Rasulullah, minta pendapat lawan Rasulullah, datang menghadap kepada Rasulullah, apalagi sampai menghiau lawan Rasulullah SAW. Sekarang Rasulullah SAW sudah kada ada, tapi Rasulullah kada mati ilmu sidin, disambung oleh orang-orang nang meneruskan risalah sidin, meneruskan ilmu nang diajarkan oleh sidin. Baina yadai, di antara kedua belah tangan nikam, najwakum sadaqah. Jangan belimbai. Nih guru, ampun pian, luarakan buat dalam amplop. Ampun pian, jangan cakah benar. Guru, ulun bersedekah lon pian. Seorang mengambil ilmu sidin, ditanggung sidin dunia akhirat. Aro kita nang ulun bersedekah lon pian. Iya benar, guru kita nih bubuhan nang minta-minta tuh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Itu Quran jawab 1400 tahun yang lalu. Sekarang dianumi jawabannya. Kayak apa dianumi jawabannya? Pian hanya raja meributakan duitnya. Kalau ulun melihat lawan sejarah yang ada di Nusantara sekitar 600 tahun yang lalu sudah terjawab juga.
Apa itu terjawab? Lebih keras dalam tafsir nafajar khudh min amwalihim ay anfusihim sedekah. Khudh min amwalihim ay anfusihim bi sabilillah. Lebih keras lagi, ambil, rampas, kalau perlu perangi dalam harta orang nang bakalabihan, kemudian inya zalim lawan orang nang memiliki kekurangan, di situ ada jalan sabilullah. Kenapa ulun katakan kalau tadi Quran menjawab pian mahwali duit musafahah, kenapa jar bayar terjamin masuk surga? Perkara jaminan masuk surganya sudah dijawab tadilah nang besalaman tadi. Simbolnya bukan tangan nang besalaman, tapi itu simbol. Intinya nang jaminan surganya bukan di salamannya. Jaminan surganya adalah ilmu nang dibawa Rasulullah. Bila pian menggawi sembahyang, bila pian menggawi syahadat itu dengan baik, menggawi puasa, menggawi macam-macam kebaikan, menjaga hati lahir batin, maka jaminan surga itu hidup dari Allah dan Rasulullah, bukan dari guru sekumpul. Jelas? Masalah duitnya 600 tahun yang lalu sudah terjawab. Siapa yang menjawab? Perbuatan riwayat sejarah Kanjeng Sunan Kalijogo. Siapa Sunan Kalijogo? Napa nang digawi sidin? Sunan Kalijogo melihat penderitaan rakyat pada saat itu, kelaparan, kehausan, kada ada bisi sumber mata air, kelaparan, kada ada bahan makanan, gersang. Sedangkan di dalam rumah sidin, abah sidin seorang adipati, makanan bertumpuk di dalam gudang. Lalu apa yang digawi oleh Sunan Kalijogo? Dibongkar sidin gudang, dirampok sidin, wah, diambil sidin. Gasan apa Sunan Kalijogo merampok? Gasan kesugihan sidin kah? Kada. Malam itu juga prah, dihambur di rumah orang, betopleng, menyembunyikan kebaikan. Tangan kanan memberi, tangan kiri kada tahu. Itu kelakuan para wali. Lain kita, tangan kanan memberi, membuat kecelengan masjid, dalamnya 2000-an pagat, angsulan nukar iwak, luarnya 10 ribuan hanyar. Rumah berselfie luar biasa. Alhamdulillah Jumatku berkah. Semoga sedekah ini dapat terus berlanjut, senantiasa mendatangkan keberkahan dari Allah. Semoga Rasulullah meridhoi. Satangah kabupaten tahu inya menyumbang nang 10.000 di masjid. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad wa li jami' ashabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sunan Kalijogo menggawi itu. Guru sekumpul kada kawa menggawi kayak itu. Ada undang-undang yang melarang perbuatan seperti itu. Ulul amri wajib mentaati pemerintah. Sidin sayang lawan umat Rasulullah, sidin melihat keadaan umat Rasulullah diselamatkan. Nah, lalu musafahah. Gasan sidin babini ka duitnya? Kada. Gasan sidin mengganali rumah ka duitnya? Kada. Gasan sidin tulak umroh kah? Kada. Guru sekumpul itu orang sudah sugih. Sidin tampil ke publik, ke masyarakat, bepander, sidin taring karisma sidin itu luar biasa. Sudah sugih. Kada kayak kita mengharap di harta orang masih. Guru sekumpul bepander karisma sidin sangat luar biasa karena peluru sidin cukup, hanya sidin tampil ke tengah orang. Kada kayak nang ini anom-anom balom cukup peluru, hanya peluru senapang angin, sisa orang juga panggal sudah iya benar bisi peluru nang bepeti-peti. Nah itu tak. Alhamdulillah hasil musafahah kadagasan sidin mengganali rumah. Hasil musafahah tuntung masjid nang kada tuntung, tuntung langgar nang kada tuntung, nang kada kawa sekolah diongkosi sidin beraranayan sembunyikan. Jadi pian nang mengeluarkan harta musafahah selamat nang menerima harta musafahah sesuai ampun hak. Kayak itu tak? Jam berapa? Jam 11. Biasanya sidin jam 10 tuntungan. Malam ini sampai jam 1 kita. Ya Allah, jar babinian kayak apa kami ini bawa anak bersepeda motor apa segala macam. Rasulullah bahari pian lawan perang. Itu Rasulullah, kita ini sudah merdeka. Terserah, makanya ulun bila menghadiri pengajian ulun tuh jaga-jaga. Salah satunya napa? Besangu kalambu, bantal dan gaguling. Insyaallah. Jadi guru sekumpul pian anak tahu ini sedikit belum berkisah. Ketika orang bertanya-tanya, oh kenapa haul guru sekumpul banyak
ada tukang pijat gratis, tukang tambal gratis, berbagi nasi gratis. Itu kecil saja, biasa saja itu. Kenapa kecil dan biasa? Karena itu kan hati orang. Kada sekumpul nang menyuruh. Kalau pang instruksi dari sekumpul kepada seluruh jamaah pecinta guru sekumpul, tolong makanan gratiskan kepada tamu-tamu yang lain. Kada ada sekumpul menyuruh itu. Apalagi anak bini sidin kada ada, keluarga sidin kada ada nang menyuruh. Semuaan lahir dari hati orang nang hendak umpat andil. Nih hati bicaranya nih. Ketika berbicara hati, pertanyaannya, siapa nang sanggup mengurus hati jutaan orang nang meringankan diri untuk bersedekah, terlibat pada kegiatan haul abah guru sekumpul? Sadar kapian bahwa itu adalah sentuhan Allah ke hati setiap hambanya nang dikehendakinya untuk menunjukkan kepada orang nang telah dipilih dan dikasihinya. Tahu kapian kenapa itu terjadi? Tabiat abah guru sekumpul bukan kalimatnya hanya sekedar pemurah kelas biasa. Contoh, tahun 93 saat itu ulun beelang ke rumah sidin lawan abah ulun. Ternyata di rumah ada juga tamu utusan dari Filipina. Utusan ini ternyata bukan utusan orang biasa. Jaka kita nih kerajaan, pemerintahan, presiden, menteri. Datang sakeluargaan orangnya. Nah ulun kisahkan lawan pian secara terbuka di streaming ini. Ulun sendiri saksi hidupnya lawan abah ulun. Apa ucapan sakeluargaan tuh? Sepalih ulun kada ulun sebut mereknya. Jakajar bahasa kita Banjar, guru pabila pian ke tit, kada ulun sambat magaranya. Pabila pian ke sit, itu jar kita Baginda Raja sudah menyiapkan semua fasilitas, rumah tinggal, masjid, majelis dengan semua kendaraan yang pian butuhkan, bahkan jet dan helikopter sudah disiapkan untuk menjadi milik pian pribadi. Masya Allah, kejadiannya hari Kamis sore tahun 93. Pengajian waktu itu masih malam Jumat, malam Senin sampai tengah malam. Apa jawaban guru sekumpul? Ujar sidin menjawab, demi Allah telinga ulun mendengar, mata ulun melihat. Sampaikan rasa terima kasih saya dan salam pada Baginda Raja. Dan sampaikan, alhamdulillah saya masih sayang dengan Martapura. Limbah sidin menjawab ke itu banyu mata ulun guguran. Menangis. Kenapa menangis? Ya Allah, orang Martapura kada tahu bahwa ada tawaran semegah ini untuk seorang alim nang luar biasa. Dan orang Martapura kada tahu bahwa sesederhana ini sidin menjawab, tapi ternyata sangat luar biasa. Sayang kita nang bejuta nih, lebih sayang sidin nang seikung tuh lawan kita nang jutaan nih. Kemudian napa lagi di antara tabiat sidin nang difitnah orang guru sekumpul kada akan mau diundang, guru sekumpul kada akan membukai lawang apabila nang baelang ini orang susah. Salah ulun ke rumah sidin dulu tuh bebeca berdua lon abah ulun. Bukai sidin, dijamu sidin, tidak berbeda dengan orang nang berkelebihan. Kenapa jadi bisa kada dibukai sidin? Salah kita. Kenapa jadi salah kita nih? Contoh pian hendak belang wadah ulun lalu menelpon tereng, beb kawa kaulun belang ke rumah pian ke Martapura. Oh kawa ujar ulun. Pabila beb kawa isuk jam berapa? Imbah asar. Lalu ulun betakun pulang, berapa ikong kawan hendak belang ke rumah? 10 ikong ujar pian. Oh iya siap, insyaallah isuk imbah asar ulun tunggu pian orang 10 ke rumah. Sudah ya, boleh pian nih, telepon sudah menutup. Lalu tetamu Supian bekisahyan, aku isuk ke rumah Habib. Iya kah? Tetamu si Ikong lawan guru, guru isuk ulun hendak ke rumah Habib. Iya kah? Lalu ujar Supian, aku umpat. Ujar guru, aku umpat. Ujar nang si Ikong, aku umpat bekisah. Aku umpat, aku umpat, aku umpat. Ini nang benelepon nih. Iya terus. Datangan na isuk imbah asar. Tahu kapian bahwasanya guru sekumpul itu bisi tabiat sifat sangat pemurah dan kasih sayang lawan umat Rasulullah.
pian kenapa jadi ditakuni berapa orang belang ke rumah, bukan menangati. Sidin hendak tahu, lalu pian jawab 10 orang. Sidin beisi tabiat menjamu dan memuliakan tamunya Allah, apa tamunya Rasulullah, umatnya Rasulullah. Jamuan gasan pian nang be 10 nina dikali sidin 2 jadi 20, dilabihi sidin pulang 5 atau sampai 10 jadi bisa salawi sampai 30 makanan disiapkan. Amplop dibuati, nah sap kurangan nang datang 10, amplop ini disiapkan 20. Pian datang beelang dikanyangi sidin lawan ilmu, digembirakan dengan sidin, hibur sidin begayaan, padahal ada ilmu nang mendalam nang dimasukkan sidin, nang dicerna oleh darah daging orang-orang nang bapak-bapak pemakan bagus halal-halal. Lalu pian dikanyangi jasmani, dikanyangi rohani. Pian kada tahu. Begitu datang di Muhara Lawang sudah nih sesuai janji Mbah Asar. Sidin melihat, tahu sidin, ini sokonang berjanji kurang 10 semalam. Melihat kupinanya nang datang nih 100. Sedangkan sidin menyiapkan jamuan cukup selawi piring. Tahulah pian bahwa dalam sikap keilmuan adab menerima tamu harus hukumnya tamu nang seperti itu ditolak. Orang menyiapkan jamuan bepadah 10 disiapkan 20 sudah berlebih, ada tang 100. Apa hukumnya tangangaan nang selawi makanan nang 75 nih? Harus ditolak. Lalu si jahil nih, nang si jahil ini nah, nih, nang jahil misalnya nih, bamamai wali napa nih tuh, guru napa, pina musti berjanji sudah pasti membatalkan pertemuan, sudah nyata di rumah ada aja tuh orang di rumah, maka kada jadi, maka kada memberiakan. Nang apa itu aku kada mewaliakan orang kayak itu. Ya Allah, salah siapa? Salah sidin kah? Salah pian kah? Guru sekumpul kada mau diundang datang apabila kada ke rumah orang sugih. Nah kita berdirian sekali lagi. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. 3 kali sudah berdiri. Nah, sampai jam 1 Insya Allah. Guru sekumpul kada akan datang diundang bila kada ke rumah orang sugih. Salah jua pian memfitnah kayak itu. Ini tabiat guru sekumpul. Nang kayak apa? Datang pian ke rumah guru sekumpul. Lalu nang datang ini ada nang mampu, ada nang kada mampu. Dilihat sidin. Siapa ikam napa hajat ulun sipulan, napa hajat ikam ulun hendak mengundang pian. Acara napa batasmiahan, di mana pacakan, RT berapa 1, di mana rumah ikam, di situ ada guru sarip, ada. Parakah rumah lon sidin, inggih. Betatai berapa buah, halat 2 buah. Anak siapa ikam, anak Haji Anu. Siapa umah ikam, Hajah Siti Anu. Anak berapa ikam, anak batasmiahan di panderi sidin. Limbah itu sidin berdiri kena setumat ke dapur. Tahu lepian ke dapur tuh kada sekadar meulahkan banyu atau menyuruh khodam menyuruh bolah banyu. Nang sidin berdiri ke dapur, ini tabiat guru sekumpul. Khodam sini nyawa datang. Tuh di luar ada orang pacakan hendak mengundang-undang, pinanya orang tuh kada mampu. Nanya wala kasih tulak kepacakan nih bersama duit. Nah nukar baras sakarong, nukar minyak sekian puluh liter. Ini duitnya nukar bawang. Neng ini duitnya gasan kena mahadiahi lawan keluarganya. Tulak nyawa ini juga. Nda penderi orangnya supaya jangan bulik dulu, supaya tanda hulu nyawa datang membawa sedekahan, membawa jariahan, membawa hadiahan sebelum orang datang. Tulak kam hodam di dapur keluar ulun mandiri kena dulu ikam bulik kita berkesuhan panderi sidin nang ini tuntung betul tukar diatar tukaran begitu matar kata tukaran tok assalamualaikum waalaikumsalam bujur kah di sini ada betasmihan malam ini bujur anak si Anu iya si Anu abahnya si Anu anak inggih si Anu kanang mengisiakan inggih bujur. Nah alhamdulillah ada orang tadi bersedekah ini baras minyak ini duitnya pak diantar. Maka bepasan pulang guru sekumpul ini bepasan kena nangai bila nyo matar barasnya matar minyaknya jadi padahal undang nang menyumbang padahal kan nang menyumbang supian
Kenapa Sufyan nang dipadahkan menyumbang? Karena Sufyan ni bahimat menyumpahi ulun, memusuhi ulun, memfitnah ulun, jadi musuh ulun. Justru nang musuh nang dibari sidin, dipadahkan sidin, nang menyumbang. Ayo tabiat orang wali. Apabila hal itu sudah digawi sidin, membantu kebaikan gasan orang nang berhajat dan membagusakan nama orang nang menjahati lawan sidin, sudah digawi sidin. Nah insyaallah 95% sidin pasti hadir ke acara situ. Kada kayak kita bang diundang, ya datang Pak Iyanya duduk di tengah belapik bebangku bekursi kayak raja, wah bacaan diborongnya, limbah tuntung makan, terima amplop bawa bulik. Itu lain tabiat guru sakumpul kayak itu. Guru sakumpul wajahidu bi amwalikum wa anfusakum fi sabilillah. Itu amalan orang mulai hidup, belum nang lain-lain. Itu nang disembunyikan hal-hal nang kecil, nang besarnya banyak. Salah satunya ulun pernah di Kiosidin jam 9:30 malam. Itu nang mengacuti ulun pertama kali. Napa itu? Naik ke rumah ini bujur-bujur 4 mata nih, nang membukai pintu itu ipar sidin almarhum. Nang membukai pintu lon nyurong banyu nih aja kada tahu nih apaan nih. Karena orang wali terbiasa dan membiasakan dengan tangan kanan membari, tangan kiri kada tahu. Dan orang wali tadi gembira tarus kada nang menyediakan hati sidin. Jadi ulun masuk, nah kita dudukan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Begitu ulun masuk, sidin waktu itu menulis perajahan, nah model kayak ini duduk, nah dilentuhut sidin, nah ada botol banyu bandak, rupanya meulahkan banyu siapa kasih sidin, tuntung dibuat sidin ke dalam botol, dibacakan sidin doa, ditiup sidin, tutup sidin. Mbak sudah kayak apa kabar pian Sayyid, sehat guru ay, berkat pian mendoakan, alhamdulillah ngejar sidin, tatawa mesam rami bekisahan. Ulun ini kenapa taitihi di hadapan sidin ini ada kotak 14 buting, kotaknya itu 14 buting, kotak mie. Lalu ulun maitihi kotak itu, rupanya kadangaran sidin dalam kasyak sidin, hehehe tertawa sidin, buka aja sidin. Napa ini guru? Ganangan ulun dalam hati waktu itu, mungkin sidin dielangi bos Indofood dibari orang mie sebanyak 14 dus ini. Sekali dibuka ke 14 dusnya itu isinya duit sebesar 12 miliar 800 juta duit sidin pribadi. Lalu jar sidin bawa bulik, tolong duit ini habisakan bagi akan lawan fakir miskin dan doa apa. Jangan dikewer Sayyid lah ampun orang, jangan diambil di sidin tuh hak orang, ada aja ampun pian. Nah dibari sidin belain 100 ribu kah? 100 juta. Betengah malaman bersedekah sebanyak nito, mun orang sekedar sugih aja sangkal 12 miliar iparak 13. Itu sedikit aja hanya ulun kisahkan, lawas benar ulun hendak mengisahkan ini sudah. Belum nang lain-lain, belum orang nang lain-lain, nang ulun yakin kada hanya ulun aja nang disuruh kayak itu, banyak orang tapi kada ada nang betahuannya. Diuji sidin, dijaga akan sidin, mental, hati, pikiran, perbuatan masing-masing dalam segala bentuk sikap dan perilaku, ilmu dan kebaikan. Jadi cukup, masya Allah. Belum lagi napa? Ulun toh ke rumah sidin, ketahuan sidin bersandal hanyar, bebaju hanyar karena kehimungan. Datang bersandal hanyar, sandalnya karas. Kahebatan ninang ulun kesahakan, kahebatan sifat tawadu abah guru sakumpul, dan itu kada nang melihat, kada nang tahu. Jangan salah dulu lah, ulun tekanakan nang ulun kesahakan ini keistimewaan kebesaran seorang guru sakumpul nang dengan nama besarnya tapi tetap bersifat tawadu. Kayak apa sifat sidin? Ulun hendak bulik adang satu mat Sayyid di sidin. Sidin mengiau baib itu Sayyid atau Habib sama sekali, kada bisa ulun dengar sidin mengiau ayib. Sayyid bagi nang kakanakan nang anu-anu itu Sayyid. Ke dapur sidin, pakaian sidin lengkap, beimamah, selendang, begamis, bejubah. Itu sidin ini di tangan menjinting minyak lamak di telapak tangan sidin. Di telapak tangan sidin nih, manu minyak lamak.
Bahunjur di sidin batis pian itu di pelataran rumah sidin ulun pas hendak bulik bahunjur batis ulun kira ini diapai. Oh sakalinya minyak lamak nang di tangan sidin tuh nah dikasayakan sidin ke batis ulun mengasai sambil sidin tertawa berucap napa ujar sidin hanyar sandal nih ya kalau melatup batis pian kan guru sok kumpul tuh luar biasa kalau batis kekanakan di musuti sidin tuh ada penontonnya tak ada nang melihat tak dan nang lebih luar biasa lagi kerendahan sikap sidin bukan memandang ulun tapi nang dipandang sidin adalah hakikatnya keridoan Rasulullah nang sidin cari. Apa buktinya? Sidin menangis meminta maaf lawan ulun. Kenapa meminta maaf jar sidin? Sayyid ulun minta maaf kalau ulun tersalah lawan pian, kalau ulun ada khilaf lawan pian, kalau ulun ada menyakiti hati pian. Kemudian sidin mencium telapak batis ulun nang ulun kesahakan ini bukan kebesaran diri ulun, justru kebesaran sidin dengan kebesaran yang sangat luar biasa. Sidin berkhidmat lawan cucu-cucu Rasulullah nang kekanakan dicium sidin telapak batis. Jadi jangan takajud pian, Allah mengganjar kemuliaan sifat sikap sidin nang sederhana, kebaikan ilmu amal ibadah sidin nang disembunyikan sidin, rasa sakit nang ditahan oleh sidin, penderitaan hati, penderitaan pikiran nang digembirakan sidin karena Allah dan karena Rasulullah, lalu diganjar oleh Allah Ta'ala dengan kemuliaan. Dimuliakan Rasulullah ketika umrah tuh kada heran orang sanggup mengurus Habib tuh nang bagus-bagus saja, nang jazab-jazabnya, nang ganji-ganjil kelakuan, nang pemabuk, peminum, nang teler, nang macam-macam itu kan semuaan sanggup. Guru sekumpul tuh sanggup mengurus. Wah, masa cuman segitu dapat ganjaran sehebat itu dari Rasulullah? Apakah sahabat tidak sehebat itu? Nah, ngalihai. Pakalah hija sudah kita. Itu aja tah. Nang ulun kisah nih jarulun tadi. Nang disembunyikan sidin tuh banyak. Nang ulun kisahkan ini sedikit-sedikitnya aja. Kalau ulun bongkar habis gana-gana, kalau pindah kada katanahan pian menjawabi. Itu aja intinya abah guru sokumpul itu. Alhamdulillah sidin hamba Allah sudah pian kada terima sidin Habib kada jadi masalah. Kalau pang sidin hina apa nang terjadi, orang berbagi makanan gratis, berbagi minuman gratis, tambal ban gratis, penginapan, wadah guring gratis. Alhamdulillah tahun ini wadah ulun orang berkenan bemalam tamu halabah guru tu jumlahnya 1.300-an orangnya diberi makani 3 kali sehari. Siapa nang memberi makani nang mengawahkan? Alhamdulillah orang kapayang sini nang mengawahkan tahun ini. Siapa? Ulun Garari ngaran sidin Haji siapa? Darmasi. Ulun Galari ampun maaf Paman Birin. Muhasidin mirip lon Paman Birin gubernur kita. Kan sidin mengawahkan, mudahan sidin hadir di sini malam hari ini alhamdulillah. Banyak benar kemurahan diri dan kemurahan hati sosok abah guru sekumpul tuh. Sudah. Aduh sah perlu disuar-suarakan juga kada juga. Kalau pang disiar-siarakan apa yang terjadi? Orang menggratisakan itu balasan Allah Ta'ala menyentuh hati orang yang cinta lawan sidin. Padahal orang tersebut kada kenal, padahal orang tersebut kada patuh, bahkan bisa jadi kada bisa tetamu lawan sidin. Ulun melihat haul sekumpul ini ada 3 pintu besar yang dibukakan oleh Allah Ta'ala. Yang pertama, Allah membukakan pintu maghfirah berlebih bagi orang Kalimantan khususnya. Yang kedua pintu rahmat. Nang ketiga pintu berkah. Di mana maghfirahnya? Tahu lapian. Jaka umpama nih Allah Ta'ala nih berbahasa Banjar kita tafsirkan sidin sarik luar biasa lawan kita orang Banjar nih. Kenapa? Ada nang pemabok, ada nang penjudi, ada nang peminum, ada nang pemakan riba, ada nang penzina, ada nang macam-macam tukang rampas hak orang, ada nang macam-macam kelakuan. Cukup aja, bahkan bisa jadi lebih dibandingkan yang lain kelakuan kita berbuat maksiat, zolim dan dosa kemungkaran. Sarik sebujurnya Allah Ta'ala. Tetapi karena guru-guru kita khususnya guru sekumpul menanamkan kecintaan lawan Rasulullah melalui bersolawat kepadanya siang dan malam,
kalau jaka ibaratakan tu Tuhan hendak sarik kada jadi karena kita memuliakan Kakasih Sidin. Ini warisan peninggalan ulama nang tuha-tuha bahari, guru-guru kita, nyawa nang mahwali perjuangan guru-guru bahari, ulama-ulama bahari, wali-wali bahari. Bahari nyawa kemanaan waktu Sidin berjuang memasukkan Islam ke Kalimantan. Ingat Bung, ini Kalimantan. Situ kutak-katik orang Kalimantan berurusan dengan orang Kalimantan. Jelas kan? Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad wa li jami' ashabi sayidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.